E faafeiloai atu ma le ava tele ma le faaaloalo a o maimoa lo tatou atunuu i le tautua a le EFKS TV. O le faaopoopoga lava lenei o le tatou polokalama o le Lauao Sinasina. Ia, o lena vaiaso sa outou faafofoga ma tatou faalogologo i le faasoa a se tasi o taitai o lo tatou atunuu, ia ua loa lona tautua i lo tatou atunuu aemaise o lona soifua, ia e auauna ma galue ia aua oe le atunuu. Pele lea foi ua maua i ai le avanoa, ia ona o le manatu lava o lo o tatou i ai i le faamanatuina o le 60 tausaga o lo tatou Malo, ia se i tatou toe tepa tasi lava i tua, e pei o le tala e fai i le matamatagi, ia i mea na tutupu, ia aemaise o lea ua tatou tuvae i nei tausaga i le alofa o le Alii. Faafeiloai atu ma le ava tele i lau Afioga i le Tama Aiga, lau Afioga Tupua po o lau Afioga Taisi, ia o lea ua alo mai le maimoaga a le atunuu. Ia, ou te iloa o lea ua sa ta talatalanoa ma afea foi nisi o toa o le atunuu na o latou tapena mai ia lo tatou Malo. Ia, ae ou te manatu, e te soifua e le i tutoatasi lo tatou atunuu. Aua o le 1962, ia, ua, o le taimi lena ua matua lou soifua. E oo mai i le taimi o le tatou toatasi, o lea e te i Samoa po o la e te i fafo? E lea ou te i nei. Sa ou i ai i le sauniga foi o le Tutoatasi. Tatou sisigafua ea po o le a le igoa i le mea lena i le leai le mea aua na fai ia ia le tu ma le aga foi la le faamautuina ai le mea lea ua see mai le pule ia Samoa i le 62 ea. Ia sa faia la i le i le i le faaiuga o le tausaga po o le amataga amataga o le tausaga. Ia lena la le lea lea e sau ai nei. O le a se matau a lau Afioga i na taimi, si ou tuaa ma Malietoa aua ou te iloa e le i lava se malologa aemaise o lea ua ta le taimi i le tapenaga ma le tulaga ua vaavaai i ai i le mea sa moemiti ai matua. Ia sa ou vaai ai i le fealofani, ia ma le feoeoea'i o toeaiina, ia aua o le taimi lea, ua lamalama faaiu ia le ola o lou tamā, ia ma ua le maua foi se taimi e tauave ai le tele o ana galuega. Ia sa faapena lava la ona tauave e Malietoa ia le tofi ma le galuega. Ia ae o le toeaina latou sa aua e le i tuulafoaiina foi, e fai lava ma omai tagata i ai foi lea e talatalanoa. Ae i le tulaga o le fealoaloai, e ese le... Ia e faapea foi la ia te au ina ua ou pale mai le mafutaga ma Malietoa, e la e silafia lelei e le aiga. A oo foi ina gasegase le toeaina, o au le isi tagata e tapa i le toeaina e manao e alu atu foi la lea. Te lua mafuta. E mafuta, ia, ma, ia, e te a ta alu atu lava o taita o se tasi o le fanau foi la lea e fiafia e fai le galuega mo ia. Ia, e i ai la se taimi o ia, lea sa failautusi ia te au ia Ilieni, ia ma si ona toalua foi Solia. Lena la a oo loa ina gasegase foi lea ua tuga ia na fai lea ia Liliani, fai ai i le alii lea se i sau. Ia e te ou te fiafia ou te alu e faapena ona tausi mai mo le toeaina. So e ona ua uma foi la lou tama, na ou manao lava au ia ia faapena ona faaauau pea ia le mafutaga, ia ma le tautua foi la lea e le tele faapena ona ilitata, o le a lava le mea e fai ina faapena ia sa ave lava i ai le faamuamua ma fai i ai le taulaga i le toeaina. A o le toeaina foi ia e ese le alofa i lana fanau, ae ou te molimau o se toeaina alofa tele ia Taisa. Malie lava. Ia, aua o laua lea sa tulai mai o le ao soofaatasi ae tofia mataafa e fai ma Palemia. Pei o tama aiga lea sa umia ia tofi i le amataga pe a? Ia pei o le amata mai lena o tofiga sa faapena ona fai. Tofi ai tama aiga. Ia aua o lea pei e tau vaavaai atu i le talafaasolopito na sosoo Mataafa ma Tamasese le alofa. Ioe. Ia lelei. A o le taimi lena o lea e te faigaluega i Samoa nei po o la ua e i fafo? E leai, e o le taimi lena ua i ai Tamasese sa ou Minisita ai. Ioe. Ia, ae ona ua uma mai la, ia ona faapena la lea, na sui atu au i le tofiga. Ia aua la sa umi la le taimi o lua feagai ma Vaai ma Tofilau. Ioe. Ia ona feagai loa lea o taita ma Tama sasao ia mai Savaii. Tama sasao ia mai Savaii, ioe. Ioe. O tala o alo ma tala malie taimi o la outou nofoaiga. Taimi foi o tauave e Tofilau le Malo ae tauavea le itu e agaia. Ia o ta faalogo foi i na tala i le malie foi o aemaise o lau ato foi lea na taua e toeaiina na galo i le falefono. Oi, ia, oi, oi, e ili tata ai ia le vaega foi lele e saili se pona e faapena ona faasala ai ita. Ia ua faifai la, ia ua faamisa loa faamisa i lau ato foi lea. La e galo i le falefono. La e i le falefono foi la lea fai mai o le mea lea ua Ia, ma o le mea ia o la e manao foi lea e tuli ta ita. Oi, o la e te i ai i le fono. Ioe, o la e i ai i le fono. Aua o le mea lena a le vaega foi lele, a faifai loa ua vaai atu pei ua taofiofi gata, ia ona saili loa lea o se mea e faavevesi ai ae tuli au la. Foi le, ia, ae o le tulaga la i le mea, ia, ua avatu nei la o le mea o le ato foi lea, ia, e toatamai la ia, ona ua tapunou foi lea i lalo, ua pau le ato foi lele, ia, ae o le mea la e pei ua avea ia i le nofo mai luma, a o la e te punou la au i lalo e aumai le atoa. Ia, ua avea lena mea e fai ma mea e toatamai ai ia Fofoga Fetalai faapea o la ua ui atu le tulaiu foi lele ia ia. Ia, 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 o lena la vevesi mai loa ma faapena ona igaiga foi la lea. Ia ma tuli ai la taita. Ia. Na e afio mai la i fafo ae tuu ai le ato i le falefono. Ae ou sau la lea i fafo ae tuli ae faapena ona tuu ai le ato ua tafefe nei mea nei ua toe i ai se isi sala faaopoopo foi la. Ia, lena la le ave ai ia le ato. Ia ae oo atu foi i le amataga o le fono, a la foi ua toe lagalaga mai ia le ato la lea. Ia, ia, ou vaai atu la lea, o ia, o le e le i malie lou finagalo sa fai ita ia ai ua, ia lea e matau atu o lea lava e ilitaka. Ia la pe a e malie, a, e le o se agasala au le mea lea, o le agasala a le ato lea. Malie la se i fai sau faamatalaga i le ato aua o ia lea e ou le, o lea la amo e au ia le masala fai faatasi, a, ia i le fofoga ia. Ia na ou taumafai atu lava lea na otegia ia lou vaevae nei la o ia o lea ua vevesi i le fono ma le mea faapena. Ia ua fiu lava la e taumafai mai loa lea se mea ia na ou fai atu lava lea aua leaga o le toeaina foi lena sa Fofoga Fetalai, ia o le tagata upu e te le tofotofo i ai, e lelei tele mea faigaluega foi la lea. Ia ae o lena mea peiseai ua faailo atu ai foi ia ia le faaauau ma le lē faavaea ia ma le fai mai la o le o le o le ato lea, ia o lena ua ia afai la o le ato, ia sa tatau la ona faasino i le ato ia ae le faapea o le a ana faatutu mai lea ia te au. Ia na la lou fai atu ai, ia ua nei la ia Ua e vaai nei la i ai i le totamai o le tamaloa lea faapena. Ia, fai la oe ma sui e faatoese le Palemene. Faatoese ia lea la au faatoese atu ai. Ia, a ua avea foi na mea, ua atili ai le ita o tamaloa. Ia, ia. Ma eu le tofa sa i le Maota i ia taimi, a. Ioe, o le malolosi ia, e televave tele, ma o tagata o upu. Foi le, e leai lava faatafa foi lele, ia mai televave, o le mea foi la o ia, ia e pei a ta alu i le fono i na aso, ia ona ta sauni lelei la lea, aua i lona uiga e tumu faamoega pi foi lea, e te i lava ua ofe lelei mai pi ai oe. Ia aua leaga o mea foi a le auvaega e le faapea e tuutasia i le Fofoga Fetalai. A oo la i mea faapena foi lele, ia ua autasia tatou taufaitutu uma le vaega e lagolago, ia, ma faapena ona. Ia, aua pei o le, o le mea lena sa, sa malie i le faalogologo a le atunuu, Taualumaga, ona i au tala faatusa foi lele i se mataupu e momoli ai se mau ma. Ia, aua o le vaega foi e lelei aua o Tofilau, na ou vaai lona tuaa i lona tinā, o se tagata matautia, oi sa i o i Malua foi lele, aua e i ai foi aiga. Ia. Ia, ou te iloa la e masalo e tele sana aoga na maua mai i le loomatua i le gagana. I le gagana foi lele, ia, ma le faapena le tui po le na momoli ia se upu e faalumalumaina ai se tagata foi la lea, malosi tele. Ia, ae e faapena foi isi vaega foi ia ta te ilogofie ai i o latou aiga ma tupuaga, ia le mea na faafailele mai ai. Aua e, ia, ae o le tulaga foi la i mea o mea faapea, ia, ia o ta sauniuni lava i ai foi lele. Pei foi la o le tala lena e fai i le tou nuu, ia e malie foi lele i le tala a le Ulumoega ma le vaega foi lele, aua e manatua e aoao le fua lauaki ma le vaega foi lena i nai Savaii e fulisia i ai le vaega. Ia lena la ua o atu ai la lea, ia, e alu atu ia pei o se taalolo ea po o se a. Ia, a ua o atu nei i le Ulumoega ua faapena ona sala uma atu ia taamu, o fai, o a ni o a. Ia, lena la e fai atu ia le toe mai atu ia le isi koiga pe sala le ia, ia la e fai mai a le isi toeaina, ia, e sala ia ia nei mea nei ai se manu'a se isi fai tala ia, a o mea o tala a le aumātua foi ia e faapena na malie ai, aua e moni lava foi lele e faatagego ma pei e faaataata foi la le ia, ae leaga e i ai ma lona tui. Ia o isi la tagata ia e o lava i le tuugamau o la e pei e faalili ai ua iloga ai lava i mea o mea la ia. E i ai le ou te manatua faa se tasi o faasoa i le feau e momoli mai e le gagana. Pei foi la o le mea lea sa e faasoa ai o le nuu nei ua na o faalupega. Ia, o mea na e ao mai i le aumātua. O le toeaina lea o Toluono. Ia, ia lena la e fai atu atu i ia, ae e leai. Leai se tali. Ua leai se tali foi la lea i a le nuu lea o i ai. Le nuu lea i ai. Ia, a lena la tu mai ai le toeaina fai mai, ia, malie ia, o le nuu nei, ua toe lava o faalupega ua leai. Ia, o le vaega lena e tele, ese le manaia o le latou mau. E pei foi la o le talanoa a le tala a le aumatutua i le nunu na fai i le va o le auvaa ma le nuu lea o ai foi o le Palemia, o ai foi Lotofaga. Lotofaga. Ia, o le nunu la la ua alu ai la lea ma faapena le, a ua fai atu nei la ia le isi toeaina lea, ia le tuua foi i le tuua o le lana tausi, tausi. Ia, aua e te asiasi i le faapuloulau la e i ai faamoega pi. Ia, ae tali mai, a lea ua i ai i lou lima le faamoega pi. Na o fua la i ai. E leai ni pi. I mea o kala atu i lau ia. Ia, ia, o mea la na malie aua e, o au ia e tele lau aoga na maua mai i le faiava. Aua o le galuega lena sa fautua au e toeaiina ou te alu e fai. Ou te alu taumulimuli ai i mea foi la lea. Ia, o le fai, o le palu le ava. Ia, palu le ava, ia ma faapena ona faalogologo foi la lea i ai. Ia, e tele lau aoga e maua mai aua e talie, talie foi la lea le aualii i E mea sa tutupu. Paluga foi lena lea na taute ia oe le ipu o le. Ia, ai, ai, ia Fati alofa. Ia aua foi o le vaega foi nei, ia ua faamamalu mo nei aua foi o le ati malala o le vaa Amerika foi lele ua omai lea ua fai le ava foi la lea. Ua tuu atu Ia a ua leai se isi foi lea e alu atu e fai le ava. Ia ua fetiotiofai nei po o ai la la faapena ona faia le ava. Ia ua alu atu loa au ia fai le ava. Ia ae uma ane la le ava ua nofo au ia moto ia te au i ngā ita foi o Fati alofa. O Fati, ia, a la la le mea na e nofo ai, alu nofo, ae le sau la oe. O lou tau faalili ai oe la le talofa i nai toeaiina. E le galo foi o ni tagata malie, tele foi le tofa ma le faautaga foi lele. Ia ae o le mea foi ia o la e laiti foi lea, e tautalaiti pei o taita ia. E faapena lou gutu oso i nai toeaiina. Ia lea la ua oo i le vaitaimi lenei, ia la foi la ua fai mai ai si akaika lena mea. Ia, o le o lau sala ma ia ma si ona taui. Ia, e, Ou te manatu lava le taimi na na e malele ai ina ua faatautolu afioga e fai ma ao o le Malo. Le a sa i ai lau malelega e o le avega ma le faafafa. Ah. Lea sa e taua ai o le tofiga ua aumai, o se avega ma se faafafa i lau Afioga ma le Masiofo. Ah, ia, e, o lona uiga o tainane lava la e fai atu sota loto mama, ae a tamaga i le vaega e le tamaga tamaga ae moni o se mea o se solitulafono po o se soli faavae foi la lea. Ia. Fai atu aua e ua, ua ola foi lena fuaitau i loto o le atunuu. Ona e pei o tau matau atu i le tusitusiga ma lau malelega, pei o le a se mea e agai a'i le faaaloalo a le atunuu sa faaeaea i lua afioga. Ae pei o i ina lea na ou vaai atu na fua agai ai lau malelega e le faigofie le tofi ina ua tofia lua afioga ma ma avea ma ao mamalu o le Malo i lena taimi. Ia, ua tatau foi aua ua leva ona outou ivi mai ma le vaega lea i le i upufai. Ia, ioe. Ioe. Ia, e, o le mea foi lele, e tatau lava ona faapena ona tautamalii ma aga tausala foi la le E filemu mea faapenei, ioe. Ia e iloa foi lea tali, a ia e iloa faaata, aua e leaga e le mafai ona tausisia na o se mea e tasi. Ia faapena, o le isi taimi ia ua faapena ona avatu sina tui foi la lea, a o le isi foi taimi ia avatu sina mea e faapena ona faamafanafana ma faamafolafola ai le mea lea. Aua e. Ou te manatua ai E i ai se tasi o Tulafono na tau faaofi atu i lou taimi, A o avea ma Taitai o le Itu Agai. Sa i ai lau lafoga i le ina ua taumafai e ave tatou leoleo i fafo. Ae e tau manatua lea sa e i ai lau malelega e ua le ese le mea o le a fai ma le solofanua faatili o le ave a e ai vao i o ma o ae le aia vao i lalo ifo. E omo ai le ai vao i io io tala le au toeaina. Ia ai i ma ai o ia ia ma le isi foi na tala a e na o le siosio o solofanua e tupu i lalo e le tupu i luga. Ia tala le au matua. Ia na ta sau foi lea o ita ia ta nofo lava ma si mea sina foi le e leoleo ai ai aua o le mea faapea e a e alu i totonu o le Palemene ona e faamoemoe le isi ia e moni lava ae e tatau lava ona e televave au mea faigaluega aua e le gata e te afaina ia ae soli ai oe aua e lelei lava ona nofo uta foi le tagata a vaai mai e feoloolo au mea faigaluega ia ona le soona faia la lea o oe. Ae a vaai mai foi lele e faapena ona e vaivai ia e atili ai le sasa o oe. Ae ese le taua o lena fasi muagagana i le solofanua faatili. O le ai o vao mamao a o le e tu ai i luga o vao. Ia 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 va ia vao la i lalo lalo o le isu ia po o le pena ia ia o tala ma ae fealuai ma le aumatutua lea ia aua o au lava e feaveaia foi la le taavale ma faapena ia ma e fai foi se taugata aua e alu ma le aumatutua e tele ina totogi e oe pia ma mea ia ae e ui o le latou faasoa. O le latou faasoa lava le mea taua, tele la ta aoga na maua mai ai. A na fai foi i ai sau fanau o i ai nei oe la lea o le lau oi tautua ia le aumatutua oi faapena na gasese ia ia le ava ma mea faapena ia outou iloa. Ia aua e nofonofo ai, ia e tele lava lau aoga aua leaga e talie, talie le aumatutua i lea tala ma lea tala. Ioe. Ia na e sau ai la lea o oe i le fale ma e mafaufau o lelei. A po o i ai foi se mea ua tu i ai oe a, ae te le i vave maua se tali, ia na e mafaufau malie la o taeao le isi aso. O le a la le mea o le a faapena ona agai ai le toatamai o le alii lea. Ia, ioe. Aua o le isi lava au tanoa foi i totonu o le Maota la e le o manino lava foi i ai, o le mea lea o le o le aua e te ailini, a, nei lalau ai lou uto. A taatia ia lea na fai ai, a o le a le uiga o lea upu? Ia, aua foi o le, o le tala lena a le tamaloa Palauli. Aua e te ainini, ou te le fia taua la le igoa o le toeaina leaga e te tau ai ma le tagata lea na faatutu i ai. Aua e te ainini, ne i lalaoa lou uto. O lou uto o le luga i i le mea lea. A ai la meaai foi lele ae faapena manini lou lima i i, ia e lalaoa ai. Lena la fai mai, aua aua e te ainini, ia aua e leai se mea lelei lena, e lalaoa ai lou ulu. Lona uiga e faatusa le tagata foi lele pei e e se a le faiga o ona manatu a o le a le faaaogaga e faaaoga lelei ai? Ia, e tele lava ia ia mea foi ia e faaaoga i ai. Ua aua e i ai le taimi na faapena ona faaaoga e le tagata foi lele faapea o le e faasino i le tupuaga foi la lea. Aua e ia se ta te le o le a fai atu nei le tala ae le o se mea e tatau ona faasalalauina. O le mea la aua e i le mau a Samoa i aso ia, e te iloagofie lava le uluelaela, ua e lalaoa. A oo ina aumai foi lele faapena, ia o le uiga la lena foi lele, o le lalaoa e le tele ma ona uiga la e i ai i totonu o le mea lea e le fai atu ai sou, e le se Ae upu faatusa la i lelei. le tagata foi lea Ioe, pei e. Ae o le a fai atu la i le tagata e le malamalama ia le, ae a alu atu la ae e le malamalama ia, ae malamalama isi na alu lea faaoloataua i e matua fai maufili. Ioe. Ia, na ou sau ai la lea i le fai mai a si lou matua, i ae alofa aua toe faia lena mea. E te uma mai e fia aso e i au tausaga e matuia le mea lena. Ia, e oo mai la i le taimi nei, o la ua faaaoga e isi tagata, ae ou te le o toe faaaogaina. Leaga e fai si matuia. Le tatou i ai i le 60 tausaga tupua, e ma e ule alofa o le Alii ia outou. Aemaise lava outou le au matua ua tai 80 tausaga. Ia, pe a tou toe tomanatu i le lenei taimi manuia ua i ai le atunuu, ia ma le taumafaiga a matua, e le faigofie. E le faigofie. Ioe, e sao lava lena mea, tele ia le latou sao. Ia ma e leai foi se isi e faapea e fua ao po o i ai sona manatuamea e sili atu ia tatou nei lo e na sailia ia Malo, leai. E tatau lava ona tatou iloa lelei e fau ma soloi ia le faamanuiaga la na ave i toeaiina i le faafoeina o le latou feau ma le latou galuega ia saili le Malo. Ia e le gata i lena, ina ia saili ma aumai le Malo, a ia lelei pulea foi ia le Malo. Ia, o mea la ia e tatau ona tatou lagona ma le agaga fiafia ma le agaga faafetai i le latou tofa ma le latou faautaga. E le gata foi i le ae o le olaina o lena tofa ma le faautaga, aua e le gata o mafaufauga, a o le faatinoga o na mea, ia e maeu ia le latou faatino, maeu foi le latou saili malo. Ia o mea uma ia e faapena ona faafiafia loto ia i tatou i lenei vaitau ma le agai atu i luma, ia ma tatou faafetaia le Atua po o a tofotofoga, a o lea lava e mau ia le toavae, o lea o lo o lagona e o lo o o lo o faapena ona faasinoala le Atua i le feau ma le galuega. Malo faafetai. Ia, sau toe malelega i le faafofoga mau a le tatou atunuu ae le i faamaeaina le ta polokalame, ia, o lau faamanuiaga foi i le au tatou i ai i le foi tatou te i ai lava i le vai sua o le faamanatuina o le 60 tausaga o si o tatou atunuu. Ia, e leai o le mea e ia ita ia Tapuala a i ai lava so ta aoga, ia ou te manao lava e faasoa atu ia se mea o la e ia te ita, aua e le faapea foi o mea ia ou te fai atu nei o ni mea aʻo, e leai, o mea aʻo uma mai lava i le aumatutua. Ia ma afai la e te apo mai nā mea ma olaina i lau tautala ma lau amio, e le mafai ona vale tuulima ia le tofi ma le anava a le atunuu. Lou lea talitonuga. Malo faafetai. Ia, le atunuu e, ua taualuga le tatou polokalame o le Lauao Sinasina, ia, ma le afioga i le Tama Aiga, le afioga a Tupua Tamasese, o le afioga a Taisi, ia, o le afioga lava i le Tuiatua, ia, e tusa ai o le polokalame o le Lauao Sinasina. Faafetai atu i le tautua a le T-Sun Graphic Design ua mafai ona auina atu i totonu o Maota Malaoa lenei auaunaga. Toe tulitau mai na vaiaso, se isi foi faaopoopoga o le tatou polokalame. Manuia teleina lau faasausauga Samoa.